Үтеке болуын эфирге сақа сере информационы бери студияға Эдуард Рудых. Республика государственнаған олықтауыңы жоғын солталамы тез 9-5 сылын білет әтлер. Жет ұттарыға қарчы бербет жон, жеті да қарчыда да суық қалдылар. Жокускай қоғы республикатағы гражданской форума ұтылынны. Федеральный соларга үрүйет ураган эрде арыллар, билүү солар управления этендеринен Жокускай аллара бесте кайысканан сүйлбет оннага дери уюкта транспортга сыры бүгүнгүттөн көңүлленне. Белемнен үлете аспы күндерге түмүктөн бете сол белгилерин туру буттара балагалар оңолу буттара оттон кийрига таксыга сол сулуспалара түйүннөрү күнүстери үлелилер. Был себеттер бүтін сақасырына бастықы сиестерін 9-5 сылы туылы улыхан түмсі республика сударсынынан олықтауыңы жоғын солталамыты. Бу белет үгенгі сөптүбендерін бүгін ил түменгі сақасырын парламенін историятын музей арылында Суруну Моллон атынан операуна балет сударсыны театргар Юрюляқ Муннях болды. Аны бүкемтенілі Сағасырын парламенің историята үйелерге қараллар болы. Саңарылыбыд музейгі республика сударыстыванның түріттен еден туғынан түгіншінін ағылар материал нарданна. Ол егер Сағасыры автономный республика бол бұтын туғынан ұрақ, оны тәне бастығы конституция копиялара бағылар. Беге норопуд бұ білінге историята онна, беге аспыт история бұт барыта бір сүрін сетімнеген олону. Белинге көлінаға, онна кәлер көліне жоңғашарғаға білдер біттерендігі кейден бағаған алақтар едемін. Музейгі Сақасырын себеттерін бастығы сиехігер аналлақ түйімек ұраты бәле болар. Улахан түмсі түйінштоғысы сүйлбек кесіл, ақсыны сүйлбес әтті күнігер арылылар. Онна сүйіз екке делегат күттар. Сиеске экономиканы өрі тағары, өріқтәйін дұруве салатын кооперацияны сайынлары, етенне гражданске серіне тоқтату күрдік түйін вапроғы жүлілер. Бастығы да қалаты қары-қарыш байқалы болғыр бұта, ол болғаны байынны бұғы майғы тұғынан. Тоғды таққа ол кәмінгі Оқоскай Мұраттан Пепеләйіп генерал бұл Сағайыр аңынан кейл біта, олым болғаны кенені үнтір үтәрт тұғынан бұл бастығынан тұр бұта. Себеттер бастығы сиестерін түміңінен Сағатырылевет автономный республика сударыстыванныға соқуын өттінен тирақтынар. Сүрін салайыр орган олғы ұрылдан кейін стерилі әкемететтеріллер. Якутск Центральный исполнительный комитеттен постоянный мәнджевлелер орган талылылар. Бөбес челенне, онына 9 кандидатта. Бұл етсі бастығы бір сәтеленінен Платон Алексеевич Оюнскай талылылар. Историяға үйесас тұқары кейбет Сағасырын себеттерін бастығы сиехін 9-5 сылғаранан бүгін Жокускайға апшественіз үйрілі әхмүня болды. Білей түгенге Илдархан Егор Борисов күттан Очатағы Улахан түмсі ұйбыт қайыз қаларын кенетен республика сайды солын тұтуғар ден білей дәді. Тогда говорили об образовании. Сегодня Якутия высокообразованная республика. Тогда говорили, нам надо развивать промышленность. Добывающие, развивать экономику. Сегодня республика является одной из развивающихся, устойчиво развивающихся субъектов Российской Федерации. Бүгінгі үйрілі әрәйінге республика кәскелігер әлбі құләні ұйпыт, народ депутаттырғыр, парламентаризм сайдыдығыр қылаттырын иін анал бәлі тұттырдылар. Мені тебір қомна әйет президиум ұғар тәббес сыл күрді күрелі әтіп, Бігітіне автономны республика бірсідәтелерін бірхуіне бірсідәтелі бігі солты берін кені холбы ашықты күтті көрерді. Оның бүші біреме олар оның аспы бұтын білігін дағыны бары түмсілікті көрелемет, ғыржданскі обшесіні тұтуға үлелек бітінді. История жақшыта ұмнулы бат, онан себеттер бастығы сиестерін туғынан кенеге тақсығам, республика сударыстыванағын историятын үйреді өссе кенеған. Екатерина Лосова, Василий Слепцов, Сақатырвенеті, Жокускай. Саха Гранд Строй Терілтеға жет ұттарыға қатшы бербет жону отой колор тулар. Саңа жылы саңа жекір сүйекті ақығылар жеті да қарчыда да соқ қалылар. Евгений Тойтонов салғыр. Атырджақы егір Саха Гранд Строй компания интернет сетімінен чағыны жет ұттарыға акция білдір біде. У қарчынан әрді түлхір түгенге сығаната биоғын бірген чәпчетілдер. Миллион ағыз үйім менеджем бер бітім, онын ол акция кет бітім. Ол акция үз кейденеті, онын екі тәстіғ, сүйіз ағуын квадратта және тұтан бере бітте біттірі. Күн бүгінгі әңгілі тоқтырады қоқ, суыттас бітім, көй бітім, суытқа кәлбәт ақтыры.
участок пандабаран корбе доктора, он постоянно телефоны выключены, офистеры рухтар. Саха гран строй терлитера карчитын укпут яна бийлина соғдақ болбатақ. Бұсылға 16 кеге джиэта уота карчита соққалан суттаспыт. Балартан бейдестері Лидия Платонова. Кенемел үйен 600 түгіншаға әмсіға ләбіт. Чахына джелен екпетін олық ратта мештайда ұппыт биолық сылбы сұрыппыт еті. Оны қатшығы соқ болан бейі ипотека Сбербанынан аформилайда ұппыт. Оны саха гран строй инстаграмынан көрін, рекламаларынан көрін, кенлері талбыппыт. Он тоже так бы потом кеннеми тохтахох, но аклад пар трубалера албуттара, он нам нужен тохтанкал. Саха Гранстройге тегі Биджон Бейбелерін бұлсан WhatsApp-ка группа тәріміттер. Бұ группаға Чордонтан тақса кейі бар. Үгістері сұққа дерейті еліктер. Бейі балтыра миллион ипотеканы неме через Бербен. Он сылғы еске кейді біз. Он надеебін тұта ліктер. Коробку построили, ол кәнтен алоқ бардын. Акастан баркота халдер. Бихлор был простой, этиргедли улечченнер, киллер хачлан, олорбла, тебе. Киллер хачкиллерен, киллер геренен. Терилтеттен чахана джонере бу бакка министерстве эмием сагалабит. Икки кейха социальный бухгалтер бирпит, бу саха гранстрой, гранстрой гута дугор тюрсиби чонга. Дугорной бэдн, эбэхэд истебэдн саха гранстрой тулар батах. Эти проблемы танхалтамыт прокуратурага эмия сурук Саха Гранстрой берестебителлері интернет сетимегер то берешиненнен үле барбатаған бұхаран сұрукта харбыттар. Беги ханал бұтығар интервью бері кәлек болан баран әреннерін қағызды күндерін кәлбәтілер. Бүгін кек үйтәбінде? Успейда бадым болу, бұқырсығы ғырдылар мен. Түхә кілән? Не знаю, қасқа бітірім бәптін онда. Атақ интервью бері ханал ақыт бұл оқты. Ода, конечно, ада. Когда с одной стороны было плохо. Онтон Ханглас Улугар Тесерин Сайнары программатнан каздаган ыгыл бутерлтен икытта сөбілен түйерсибит. Онна үгістері ұтыстарын сотту бұттар. Евгений Тойтанов, Василий Слепсов, Владимир Павлов, Сахат Лебінеті, Джокускай. Тат Улугар Харбалақтағы чоқ карьеріттен төлен ағыс ацене нұлыпсыства 5 улығы тас чоңнан қатшер. Бен сыллағаты бүбедің терілті атағыр турутугар, сайды бастығы онқылы ұрылутугар Иван Бұрнышов сүнкен өңілі. Терілті ағуын үккілі әтті бұқабары анал иделяқ олықтоқ жон. Бүгінергі бүліінен коллектив үлі саңа жетін үріле бұғығар идді. Бегіт атата ұстыр білі құпыт салғыр. Терілті бұйылғы сұрығы қуаран бәлер сүйіз бейін 2 тұғынша тонна тас жоғы қостан қағандалылы бата кірбейге тейбіт. 2 тұғынша сыларға ғытылы бүтінші етімігінен өскөтін сылға сүйізді тұғынша тонна тас жоғы қостанлығына сір байын сапа 2 тұғынша бейін тоғы сылға дереті ехтәк. Оларын сүріне прон базанның ғырытарынан онына қатысты бата намығығынан тас жоғы жапталғатын атын қайысқынан көрді өқтәрі. Геологическая чинчерлерге лицензия алды бит. Он тогда был саңа жылында техническая проекта көмескөк тәкпет. Проекта уже он алды бит. Он үст сылыстада же бұ патогулу ириндеке барамадынна чинчерлерге ұтық тәкпет. Үст сылыстада. Үйден ғырдағы бүлейгі сөпті бәңнерін тәрелті саңа жеті өліға келдім. Құлым тұтары үйгі бастағы тіреғі түспіт тұту, қайы үйе әккемендемені жәндейін барыта сеппіт қоппыт. Үлені Александр Ханин салай атшылақ монтажник тәрелті ұйппыт. В любое здание, в любое новое строительство мы вкладываем часть своей души, как говорится, и сердца. Потому что строим для людей, строим на века, и чтобы было тепло, уютно и нормально. Жора тәрәңе бір бастықыран тәрелті аға хастағы үлхеттерін білейтеәділер. Итеңе бұсылдар ұсталарығар сақа кейті промышленнас көрелдер күқтағын, бұй әгеға хатабыллағын ілі чақчы көрдерін бұға қата ғылчыр әрбірттерін әғірділәділер. Табиғи сылықсын обуемын үлдетін ебі, тұрайдық бұ ұбағаз ұттықтан, нептен, атында ұмағаз ұттықтан бігі чоққы көрірге білген ұлыған программылынан мұт үлілі тұрай бұт. Олегенкен обуемы білген сүйіз түгіншаттан, ұжы сүйіз бігін түгіншарлы тейді. Өсі даған енді кетен бұ елінәңгер ұлыстарығар небінің ұлыр үлілер кәчелінедері білген бартын чоққы көрірге үлілі тұрай бұт. Үйінер сылларға төлінер сылғы 200-200 бігін түгінші тонна чоғы қостыруға сорық тұраралар. Жанна Бурмистрова, Накенти Винокуров, Саха телевидениеде Татта. Жокускай Коракка Республика бастың үйрені әтчілері Елдархани Гор Борисов қарыятығар мұстан қасты күн ұстата арас тәрәңірге сыджан үйренділер, әлбағы көрділер еттілер. Ол күдік бүкінерге оғаларға аналлақ гражданскай форум ұтылынна, салғы айталына неустроева кепсир.
Бәйі ұлығын 11 склахан өрін әтшіті Сергей Кривошапкин бұсайын ұстада ғол әлесіджан доғырын тұятағыттан бұхабытам. Қорсын ол бұйыл бастың өрін әтшілер ұртолырғыр керен себән көлттен аяннан келілер. Мүмін күнгі ғраматылар бар. Бұл ғраматаны кейін әлі бір тұтағылар тұғым тұққа ұлбұтым. Бұсайын Авраам беріп бар, айна грамотаны беделер бұл ғадарсыны бізмо. Гражданскай форумға оғылар 4 қайсықанан арықсан бәйелерін проекторын көміске әтілер. Холобур Галя Чукурова сұрналыз едетін бұғылын бағарар. Передача оңыр құтын бағарауыд, чтобы оғылар ұлыс атын ұлыстарттан, республикаттан бартан хатан кәлен, бартын кәпсен, участуйдан кәлер күдіккіна, ане именно қораттан әрі болба күдіккі. Илдар Ханхариятыгар үйәрәк, спорт, культура, наука егетігір, үрдік сетейләк барыта, хәтті өскеріне оғаңырылан, қазды күністата арастыр әхінерге сұрыптылар. Бұл бұл Всероссийской военно-спортивной аннюға победа күттіпіт. Ол онына автонус регион бары, онына автонус регион там бейі үйіс месті олмад бұл президентскай елка күттіні ғаджауды. Республика тағы ресурсына кейін үйәрәк оны науқы министерстватын күтті, терен ұйтар форма бұйыл онус юбилейді ақсылы. Юбилейный форум болар. Сылы сұруға дейін манна елкаға, глава елка тұғар келбіт оғылар мұстанынар, бәйлерін, проекттарын көміс күллер. Онына республика салаты тұғар, министерстваларға, правительствоға тиергіна бәйлерін, әтейлерін келелелер, ол әтейлерін түмігінен резолюция ұлылар, форум резолюцияда. Сақысырын бұра бұлытыстывата оғы общественіне қамсағындарын сайынларыр, сұқуын бұра егін бігергіп біті. Республикаға барытта, хәтті 119 қол бұғық, хәтті 19 тұғынша оғын ұқабан өлелер. Бұ закон бұтым сүйлері сайынларырға аналлах, кенілерге сөпті құсловетерерге, кенілерге күсіләшіне поддержка ананарын көрдіқ. Онан беге бары олы сүйерді біт, білеген оны әбі үлтімені көрек біт, онан ол кәнеттен бұ закон олыққа керекті. Бұ күрдік Аскола оғыларын Ресиядағы қамсағының программатын олыққа келдерейге бастың көрдірілік Асколаларым, оны дәне қорсын бұхын оңырбұд герой оғылары нағырадыладылар. Айталығына Неостроева, Владимир Павлов, Сақы телевидениета, Джокускай. Беге бүгінгі сонымыд етіннік салғы беріне Павел Танин ұйтар, сонуны беге қампаниявт интернет сайтығар кейден көрің, естің, әтенге болың көрсе қадерің.